istranzos e a sos gavoesos. Semus arribbados a sa 'e tres editziones de custos atobios, custos atobios chi aimus cada annu po sas Vìrzines, sina limba, paràgulas, identidades e culturas. Cherimus pensare chi, comente narat sa cantzone, at dadu su tìtulu a su libru e a su CD de sos Tenores Murales de Orgòsolo chi an fatu po sos barant'annos, cherimus una limba chi non siet non tenzat meres, anzi chi siemus nois meres de sa limba nostra e non chistionemus chistionemus de cun sa limba de àtere o a su mancu esseremus a tretu de dare sa limba nostra cunfrontandenos cun sos àteros e cun sa limba podimus chistionare de cada si siat cosa, podimus chistionare de de mùsica, cun sa mùsica, de istòria, de arte, de de fìsica, de iscièntzia, amus a bìdere fintzas cras, in s'atobiu aimus cun sas iscolas, ma aperta a totus, e amus a tènnere diversas pessones chi nos dan nos an a dare s'esèmpiu de comente siet zustu a li dare dignidade a sa limba usandela in cada logu e cussu chi amus nadu dae s'inìtziu de s'amministratzione nostra est cussa de che la bogare dae s'oru de sa ziminera sa limba sarda e amus provadu a lu faghere e penso lu siemus faghende in sa sala 'e su cussizu, lu semus faghende in sas iscolas, l'aimus oje in s'auditoriu de s'iscola de su tecnicu Carmelo Floris. Benevènnidu fintzas a sos sos entes de sas serales e a totu cantos. A mene mi diat piaghere a ringratziare fintzas chie nos at dadu sa possibilidade de essere innoe, chi est s'iscola Carmelo Floris, sa dirigente, sa preside e su vicepreside, su referente de De custa iscola, gasi etotu, depo narrer gratzias a sa Pro Loco chi nos dat una manu 'e azudu in custu, in custos atobios, ma fintzas in atos, in ateros, in ateras estas, in ateros atobios chi ammaniamus in totu s'annu. Gasi etotu apo a ringratziare cras a Ramon Pilia, chi est bennidu dae oze e nos at a chistionare, comente nande prima, de iscientzia, l'at a fagher divertindenos, l'at a fagher in allegria e chirchende de atirare s'atentzione fintzas de sos istudentes cras manzanu. At a fagher su matessi Elena Manni, chi est istada un'ente de su cursu de limba sarda chi amus ammaniadu paris cun s'Istituto Bellieni de Sassari, chi est trint'annos Custu est su 'e sos trint'annos de atividade de s'istitutu, at a bènnere sa presidente Doretta Doretta Lai, gràtzie, e nos nos at a nàrrere ite an atu in custos trint'annos de de animatzione, de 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 inue an criadu de de àere una limba de oze, de eris, ma una limba chi servit po unu cras. At a b'àere unu unu rapper, Fabrizio Cinozzo, de Ovodda, chi nos at a mostrare comente sa mùsica, su cantu podet èssere in manera traditzionale, comente l'amus a bìdere oze cun su tenore Murales Ma est fintzas una limba de cras, si podet, essende limba, adattare a cada limbazu musicale, comente podet essere su rap, pro esempiu. At a b'aer fintzas Tore Cubeddu, non de pessona, at a essere in collegamentu, amus a provare a lu mutire, nos at a narrere carchi cosa in supra de su festival de su cinema de documentarios de sas limbas de minoria chi si at in Casteddu e si nat Babel. E naturalmente amus a serrare cun unu gavoesu chi at atu unu viazu, unu viazu chi at cherfiu tempus meda po arribbare a ube pensabat de arribbare, unu tretu fintzas fritu, meda prus fritu de sa sala in ube semus oe, est in Antàrtide, nos at a contare de su viazu e de s'esperièntzia importante chi at atu in custa in cuss'ala 'e mundu. A me non mi non mi non m'abarrat m'arrumbat solu de de narrere, de ringratziare Vanni Sio chi oze nos at a isperpeddare, nos at a a narrere meda de pretzisu ite est istadu su triballu de custos barant'annos de de su tenore Murales. ite los at batios a iscrìvere unu libru e a fàghere unu CD. E mescamente in sa manera, a l'at natu in una, comente amus nau prima, sa limba sarda est una limba comente comente a totu sas àteras, depet tenner una dignidade e si depet cunfrontare a sa matessi manera cun sas àteras. E custu libru podet èssere un'esèmpiu, anzi penso chi siat un'esèmpiu ca est iscritu in tres limbas, s'italianu, su sardu e s'ingresu, po chistionare tra de nois ma po chistionare fintzas a su restu 'e su mundu. Quindi ringrazio fintzas Banne de de aer atu custu traballu paris cun Terra Paris. E nient'ateru, apo nau chi istau lestru, non nd'iscio si lu so istau, ma grazie e buon ascolto a tutti. O sardu, si ses sardu e si ses bonu, sempre sa limba tua apas presente. Non sias chesciau ubbidiente faeddende sa limba de su padronu. Sa natzione chi perdet su donu de sa limba iscumparit lentamente. Massimu si cheres dai in mente in s'iscritura e in sa rejone. Sa limba 'e babbos e de jajos nostros no l'usades pius mai. Si a iscola non che la juchides pro la difunder menzus. Si a iscola non che la juchides pro la difunder menzus e dai como sezis dissardizende a fizos bostros. Saludu a totus. Saludu a totus. Azis apenas intesu, non sias isciau, cantà a sa seria dae su tenore. Murales, chi est, comente narande finas Enrico primas, su sutìtulu de su sonetto chi daet finas su tìtulu a su discu issiu in su mese de Nadale de su duamiza e degheoto chi presentamus oje sero. E si tziu Remundu Piras at iscritu custu sonetto, su meritu est finas de unu gavoesu, de Antonello Satta, in cussos annos, semus allegande de sa 'ine de sos annos setanta, b'at unu moimentu mannu in supra, unu dibàtitu interessante supra su bilinguismu e s'usu de sa limba sarda comente limba ufitziale. E custu dibàtitu fut animau finas dae duas rivistas chi b'aiat a su tempus, una fut La Sardigna ghiada dae Gianfranco Pintore e s'àtera fut Nazione Sarda ghiada apuntu dae Antonello dae Antonello Satta. E a custu dibàtitu at pigau parte finas tziu Remundu Piras chi at mandau su sonettu in su millenovichentosetantasette a ambas rivistas chi l'ant publicau, duncas B'at unu ligàmene, insomma, in calchi modu tra Gavoi e tziu Remundu Piras in custu sensu. E nois la sighimus a cantare barant'annos a pustis custa, custu sonetto, bidimus si galu oje siat atuale. A est beru chi b'at semper, lu bidimus totus, semper prus libros iscritos in su in sardu, ma est beru finas, nos abizamus chi semper prus pagu sun sos pitzinnos chi allegant su sardu e tando s'avertimentu de tziu Remundu mantenie sa limba sinnuca unu populu chi perdet sa limba si che morit credimus chi galu oje lu depimus mantennere. Ma pro nois, lu narande finas Enrico prima, est finas una ribellia contra s'omologatzione culturale, nos bolen mandiare sa matessi cosa, allegare sa matessi manera, no? Nois semus apertos finas a totu sas limbas, comente semus narende, l'amus iscritu finas in inglesu custu libru, ma pretendimus e cherimus allegare finas finas sa sa limba nostra. In su comunicau istampa chi at fatu su Comunu de Gavoi, s'assessorau a sa cultura e de s'identidade, zai custu insomma est unu paret unu sinzale meda 'orte, non nd'isco si in àteras biddas b'at unu assessorau de s'identidade, però credo chi bolet narrer si b'at una sensibilidade manna in sa bidda e pro esempio finas a custos annos s'amministratzione at fatu polìticas pro sa limba e in limba. E su comunicau est una testimonia ca est iscritu in sardu e custu puru est unu sinzale de importu. E bos so nande apo lèziu custa frase mi ch'est abarrada in su coro, cando si perdet una limba si perden sos ocros pro abbaidare a cussu mundu. Est una beridade manna custa, si a beru si che perdet sa limba non si resessit prus a lèzere s'istòria, non si resessit prus a lèzere sa tradissione, s'economia, pessae pro su sardu, si che perdimus sa limba sarda, antu prus pagu cumprendimus de su traballu de su pastore o de su massaju, pro narrer. Duncas sa limba est de importu finas pro cumprender s'economia de unu pòpulu e mascamente pro cumprender s'ànimu, su sentidu a beru profundu e s'identidade de unu pòpulu. E tando 'olamus a sa allegare prima de su tenore, l'azes apenas intesu su tenore, lu connoschies totus, est unu coro, unu cuncordu de battor boghes, sa boghe su solista, sa contra, su bassu e sa mesu boghe. Como poi ispiegamus proite nois cantamus finas prus pizas a duos tenores. Sa boghe su solista 'antat Una poesia in limba sarda e a su matessi tempus daet su puntu 'e su traju a su tenore, duncas at custa dòpia funtzione, naramus, depet ischire interpretare sa poesia pro li dare su sentidu zustu, s'espressividade chi arribet a su coro e a sa conca 'e sa zente, però a s'àteru tempus, su matessi tempus at finas s'importu de cumprèndere ite puntu e ite traju li bisonzat a su tenore in cussu momentu, duncas Su rolu 'e sa boghe ovviamente est de importu mannu. Sa contra in sa tradissione nugoresa est cussa chi moet su tenore, intrat in pessi prima de sas àteras duas boghes, non s'intendet, lu podies, si ascurtaes bene a bortas s'intendet in sa zirada de sa de sa sedia, duncas podimus narrer chi est sa ghia de su tenore sa contra. In sa tradissione nugoresa unu sonu metallinu, finas si b'at contras chi an Unu sonu prus muduru finas prus fines chi paren trunfas belle a su sonu. E sa contra in sa tradissione nugoresa finas libertade manna de de giogare. Su bassu imbetzes at unu sonu prus àrridu, finas si non mancan sos bassos tundos, chitarrinu, lu podimus intender finas si intendimus su bassu in Antoni Musina, ad esempiu est unu bassu tundu. Su 'e Lutzianu est prus àrridu, duncas, prus in sa tradissione orgolesa, podimus nàrrere, e s'ordinzu armònicu e rìtmicu de su tenore, cussu chi si narat il suono di bordone in mùsica, no? Abarrat normalmente prus regortu de sa 'ontra, amus nau sa 'ontra libertade de giogare, su bassu abarrat duncas prus regortu, ma si sa 'ontra lu pissighit pro li ponner barra e li ponner in fatu, su bassu puru giogat e podimus intèndere sos corfos e sas trumbadas de su bassu. Sa mesu boghe imbetzes est unu sonu prus dìligu, prus craru, prus dulche, at su còmpitu de de frorire, de de atonare, de li dare prus dilighesa pròpiu a su tenore, de cumpletare cussa armonia musicale ch'essia dae su bassu e de sa contra. Como intendimus su segundu àntigu chi at a èssere a sa Pardina, chi est a sos emigrados in Germània, cantadu dae tziu Peppe Sozu in Augsburg in su millenovighentosessantabator e dedicadu a sos emigrados sardos chi ch'aiat in Germània mòios ca in Sardinna non non b'aiat traballu, issu cumintzat antis tziu Peppe allegande e tessende sas lodes a sa Sardinna chi sos fizos an dèpiu abbandonare pro chircare traballu in fora, sos fizos chi campan in terra anzena, narat tziu Peppe, lis augurat de torrare a meriare suta su nuraghe. E nois custu cantu lu bolimus dedicare non solu a sos emigrados sardos chi sighin a mòere, ma ois, comente bidimus belle sas crònacas de cada die, su mundu sa zente si moet pro chircare una sorte menzus e b'at emigrados chi arribant finas in Sardinna e no est unu fenòmenu emergentziale, si nois pensamus a oje s'Àfrica at unu milliardu e treghentamìgia pessones, sas istimas narant ca in su duamiza e chimbanta an a èssere duos milliardos e mesu E su chimbanta pro chentu de custa zente at prus pagu de bintichimb'annos, podimus pessare su movimentu chi b'at a dare. E tando custu càntigu lu bolimus dedicare tzertu a sos emigrados sardos, ma a totu cussas pessones chi chircan bona sorte in foras de domo issoro, sos emigrados in Germània. De su Mediterraneu in su coro de su De su Mediterraneu in su coro 'e sa Sardigna no E sa Sardigna nostra biatzada però miza de Però miza de annos sempre in pena pro chi tenzat in se Pro chi tenzat in senu tesoro ca est eternamente Ca est eternamente trascurada ca est eternamente Sos fizos chi campan in terra anzena, sos fizos chi campan, sos fizos chi campan in terra anzena, comente oe ispera pro che torrare pro che torrare A meriare sirinas sirinas Comente oe isperat pro che torrare pro che torrare A meriare sutta ue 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 pane binu e su terrinu a su che Gennargentu Panorama Panorama Campo de Campo de Zente Da Gennargentu a su Thiniscole. Narande prima su tenore est unu cuncordu de bator boghes, però comente at servidu su tenore Murales oje sero cantande finas finas a como at cantadu in in ses boghes de acumpanzamentu chi acumpanzan sa boghe. In bidda li naramus a cantare a prus a prus pizas e però como li mutimus Mibelli E ca piau custu nùmene dae sos annos chimbanta, est est atestau sos annos, ca beniat una dita de trasportos a Orgòsolo chi si narabat Mibelli, apuntu, garriabat linnàmene mascamente, e e tando sos orgolesos cando an bidu pro sa prima borta unu rimorchi e una motrice, cando duos tenores cantaban a unu, unu a rimorchi 'e s'atru l'an mutiu Mibelli, e gasi ch'est abarrau, nos agradat a lu mutire finas goi, insomma, invece de De cantare a prus pizas. Però una cosa importante at fatu su tenore Murales est finas de bos aer intendere sas pizas una pro una, prima sas contras, sos bassos e sas mesu boghes, pro cumprender propriu comente poi s'arribat a s'armonia de su tenore. E intantu bos los presento puru, sa boghe Franco Corrias, su solista. Sas contras, Maurizio Bassu e Giuseppe Corrias. Maurizio Sos bassos Antoni Musini e Luziano Succu. Sas mesu boghes Sarvadore Musina e Cosimo Mureddu. Su tenore Murales finas un'àtera boghe est Giovanni Antonio Busio chi oje at àteros impinnos e a dolu mannu no est no est podiu no est podiu bènnere. Su tenore Murales naschet in su millenoighentonovantunu e deretu si costuit comente assotziatzione culturale, comente sòtziu culturale, pro amparare e avalorare cussu chi sun su cantu, su ballu e sas tradissiones orgolesas. E in custos annos, a banda de s'atividade artìstica, chi insomma at giutu a a fagher connòschere su cantu e finas su ballu, su sòtziu b'at finas su grupu 'e ballu orgolesu, non solu in Italia ma belle in totu s'Europa, est finas s'atividade culturale chi at in calchi modu caraterizadu s'atividade de Murales, at fatu istùdios subra sas tradissiones orgolesas, at publicadu libros, at curadu sa publicatzione de de libros e in prus organizat finas duos festival, naramus duos festival de mùsica, sero de istiu e ballos chi sunt diventados duos apuntamentos annuales finas asetados de sa bidda oramai. E in prus un'atividade didàtica, dae paritzos annos at, naramus, at intrare su cantu e su ballu a sas iscolas elementares e mèdias de Orgòsolo. Como intendimos a Nanni Sulis, una l'intendimos a sa lestra, una poesia de de Pipinu de Pipinu Mereu. E Pipinu Mereu si làstimat in custa poesia de de sa colonizatzione sarda dae parte de sos piemontesos chi sun distruende sos benes sos benes de de sa Sardinna e mascamente sun ruinande sos sos padentes, vile su chi sas giannas at apertu a s'istranzu Pro benner cun sa serra a fagher de custu logu unu desertu. E galu sighit Mereu, sos vàndalos cun bria e cuntierra benin dae lontanu a si partire sos frutos da chi si brujat sa terra. E tando nois 'ent'annos a pustis la cantamus custa custa poesia 'e Mereu, non ca sos piemontesos non bi sun prus, però pro Nos pònnere in s'atu de àteros colonizadores, si sunt cussos chi cada tantu si pesant e volen àere de sa Sardinna unu muntonàriu, mancari fatinde che sa pejus arga a Sardinna, o cussos chi volen fraviare sas sas costas 'ene 'ene règula, insomma, sighire a tzacare tzimentu e arruinare su su territòriu, s'ambiente e sa zente de Sardinna. E tando in cust'ànimu intendimus a Nanni Sulis, Pepinu Mereu. Unu die sa povera Sardigna si naiat de Roma su granariu, como de tale fama non nd'est digna. Su giardinu, su campu, s'olivariu, d'unu tempus antigu si est mudadu in d'unu triste ispinosu calvariu. Buscos chi mai b'aiat intrau Rajos de sole misera sacchetta s'an bestid'e su logu an ispozadu. Arbores chi parian pinnettas Pro ingrassare su continentale afrontadu an undas e marettas. Inue totu est passada s'istrale Pro seculos e seculos de zertu si des bider funestu unu signale. Chie su chi sas giannas at apertu A s'istranzu pro benner cun sa serra fagher de custu logu unu desertu. Sos vandalos in briga, sos vandalos in briga in cuntierra Benin dae lontanu a si partire sos fruttos daghi si brujan sa terra. Isperamos chi prestu at a finire cust'istadu de cosas dolorosu meda semos istancos de sofrire. Guai si no essera, guai si no essera isperantzosu in fiores donosos e galanos cuddos chi dan profumu virtuosu. Mancari in testa, mancari in testa giuta pilos canos, sa mente sognat e su coro bramat pro custa terra rosas e beranos. Ite distinghet sa moda orgolesa de su cantu a tenore? Sa moda orgolesa at semper dadu cara a sa poesia, custu l'at semper distintu, si andamus a bìere S'istòria discogràfica de su cantu a tenore orgolesu, dae cussu podimus cumprèndere ite ant cantadu sos tenores orgolesos e sas primas registratziones sunt de sos primos annos chimbanta, amus a bider si bidimus chi su tenore orgolesu cantabat mascamente a Pipinu Mereu e Bore Poddighe, poetas duncas chi cantaban sas ingiustìssias de su pòpulu contra sas prepotèntzias, cantaban sa libertade, insomma, temas chi 'olin a curtzu evidentemente a su sentidu de sos cantadores orgolesos. Tando in custu est istadu finas avantazadu su tenore orgolesu, no, sa possibilidade de dare pesu, naramus, belle belle prus a sa poesia chi no a sa mùsica dae su fatu chi comente azis intesu Boe e tenore sunt semper distintos, non cantan belle mai una supra 'e s'àteru, si no in sa zirada de sas erias in sa pardina, ma sinnucas a un'ala b'at sa boe e a s'àtera su tenore, duncas custu cunsentit a chie ascurtat de cumprender bene sa sa poesia e su chi bolet nàrrere. Duncas, naramus chi su tenore orgolesu est istadu postu finas comente mèdiu de de comunicatzione pro fàghere connòschere ideas, pro fàghere colare ideas de protesta, de de lota sotziale, polìtica, e sindacale, e finas pro contare istòrias, comente cussa chi amus a intèndere como, chi est s'istòria de Pratobello, sa poesia est Sa lota de Pratobello de tziu Pipinu Marotto. Medas de bois an a ischire ite b'at capitadu in Orgosolo in su millenoighentossessantanoe, cando su Ministeru 'e sa Difesa boliat àere unu polìgonu de tiru militare in su terrinu de de Orgosolo, unu poligonu militare permanente. E imus a fine 'e maju cando cumintzan a essire a campu sos manifestos chi fin apicados in sos muros e in sos tzilleris ue b'at s'elencu pròpiu de sos de sos terrinos chi sos pastores chi 'urin apenas torrados dae sa tràmuda, binti 'e maju, cando totu sos pastores orgolesos torraban a su comunale e los depen lassare, insomma, pro 'aer logu a custu a custu poligonu. Beh, sos pastores oviamente non sunt d'acordu, podias pessare su pastoriu galu como est de importu, ma a su tempus fortzis sa boe de prus importu de s'economia 'e sa bidda, si pesan e non bolen intender resone, non si che bolen andare dae cussas pasturas. Ma non si moen solu sos pastores, si moet totu sa bidda, totu sa bidda intrea est solidale a beru chin sos pastores e ocupan pro una chida cussos terrinos e a sa 'ine su Ministeru 'e sa Difesa est custrintu a tzedere E cussu poligonu permanente non s'at a fàghere mai e sos pastores an a sighire a pàschere sos terrinos chi ant semper pàschidu dae dae semper podimus nàrrere. E duncas como intendimus custa istòria 'e Pratobello cantada dae su tenore Murales a passu torrau, sa poesia est a beru bella de tziu Peppinu Marotto. Cando a binti 'e maju sun torrados sos pastores in su sessantanoe tristos neuntos e nende penados. Ma in lampadas deven isgombrare totu canta sa montagna orgolesa pro fagher una base militare. Ordinat su ministru 'e sa difesa cun manifestos mannos istampados postos in sos tzilleris a sorpresa. E totu su pasculu montanu Irgombru d'animales e de zente cheret su ministeru italianu. Ponner a su bersallu su padente Cun bombas e mitraglias e cannones dana su bandu pro motivu urzente. Riuna sa popolatzione de ambos sessos mannos e minores benzan prestu a sa riunione. campagna est partida, in camiu e in macchina minore, sa lotta durat pius d'una chida. E cando l'ana raggiunta s'intesa, sos delegados dae s'assemblea, in Roma in su ministru 'e sa difesa. Sos cumbatentes de sa 'idda mea, fizos de sa Barbagia de Ollolai, parian sos sordados de Corea. E una lotta de populu gai, naraian sos betzos pilicanos, chi in bida issoro no l'an bida mai. Totu sos progressistas isolanos, solidales cun tanta simpatia, A Orgosolo tocheddan sas manos e naran custa sì ch'est balentia. Sas maneras de cantare de su tenore orgolesu sun de amus sa seria, sa lestra e amus zai intesu sa fardina puru e poi amus su ballu tundu e su passu torrai, custos sun sos tres ballos, sos ammutos, poi b'at cussos antios ue Su tenore non ripetit, naramus, sillabas chi no an sentidu ma ripetin frases chi mancari ant sa boghe, sun sos gotzos, su tataju meu e sa ninnia e infine su cantu a traju de poesia. In su discu b'at sedichi antios in totus e ses de custos sun novos, sun ineditos e sun iscritos su bonu dae sas pizas, dae sas boghes de su tenore orgolesu, su tenore Murales. Duas, su Oju Bisconzau e su Donu 'e Deus sun iscritas dae Maurizio Bassu, Italia e Sardinna e sos mutos de amore dae Giovanni Antoni Busio, su Credo dae Gianni Loy e poi b'at sos Ammutos pro sa Die de sa Sardinna iscritos dae Maurizio Bassu sempre e dae Franco Corria. E est su cantu chi amus a intender como. E sun istados iscritos pròpiu pro sa Die de sa Sardinna de su duamiza e degheoto, bois ischies ca su vintotto aprile istamus, si narat la cacciata dei piemontesi, insomma, de su vintotto aprile de su millesettighentonovantabattor, e in su duamiza e degheoto in Casteddu an fatu, comente est sempre sa 'esta, una mutia, an invitadu su tenore Murales a cantare, e tando pro s'occasione Franco e Maurizio an iscritu custos ammutos e comintzan cun una frase de Antoni Gramsci, istruitevi perché avremo bisogno di tutta la vostra intelligenza, quindi Maurizio at bortadu in sardu, e sighin narande, invitande a connoscher s'istoria e sa memoria de sa Sardinna e a puntare e a punnare a cussos artos ideales chi 'olin de Angioy, de Bellieni, de Lussu e de Simon Mossa, fortzis s'urtimu mannu indipendentista sardu. E tando intendimos sos ammutos de sa Die de sa Sardinna. Antoni su 'eale s'at nadu istudiade pro ch'at bisonzu amos de totu sa sientzia. Bi cheret unidade, tando paris lotamos pro un'indipendentzia de artos ideales. Angioy e Tuveri, Asproni e Simon Mossa, Lussu Fene Pilia tenilos in memoria. Angioy e Tuveri, si volet sa riscossa pro s'autonomia, A sa tua istoria sardu s'ammenta peri. Unu babbu l'insignat s'onestade a su fizu cun amore e passentzia. Unu babbu l'insignat est su nostru disizu sovrana indipendentzia pro tota sa Sardigna. Su tenore orgolesu non b'at una piza chi apat prus importu de un'àtera, totu sas pizas an su matessi importu, antis belle belle b'at una règula no iscrita chi narat chi per una piza depet cucuzare s'àtera, custu non cheret nàrrere chi contra, bassu e mesu 'oghe non si pissigan, non si pungan, antis a bortas paren aende una disfida, una gara, solu ca in custa gara non b'at nen binchidores nen bintos, non binchet nemos, antis sa gara paret fata aposta pro chi unu che tiret su menzus dae s'àteru, a in fines s'iscopu est de àere unu tenore cuncordu e atonadu. Àtera cosa importante, ma custu valet pro totu sa mùsica popolare, cada 'antu est ùnicu, non b'at un'ispartitu, una mùsica iscrita de sighire, b'at una moda, chi est sa moda orgolesa, chi oviamente sas pizas, sos intèrpretes de custu 'antu connoschent bene, Ma a s'internu de cussa moda àmbiat su 'antu, a dipendet dae sa mùtria, dae sa simida de sa boghe e de sas pizas, dipendet finas dae àteros fatores esternos, dae su logu ue sun cantande, como sun cantande inoghe ma si 'antan in una catedrale o in unu teatru àmbiat, oviamente custu incidet supra su 'antu, àmbiat finas s'ocasione Unu contu est a 'antare in una 'esta, in unu parcu una bidda, unu contu est a 'antare in unu logu comente a custu, unu contu est a 'antare pro unu battiare o pro unu cojubiu, e si unu est 'antande pro su battiare de su nepode, pro su cojubiu de su fizu, pessae bois chi oviamente a livellu psicologicu àmbiat sa cosa, sa pressione est diferente, duncas su 'antu no at a esser mai Mai totunu, duncas su càntigu est semper semper diferente, custa est sa bellesa de su tenore ma de totu sa mùsica sa mùsica populare. Como intendimos sos gotzos de de sa Candelaria e sa Candelaria meda de bois l'an a ischire est una 'esta chi amus in Orgosolo e si 'aghet ùrtima die 'e annu su trintunu de Nadale, fortzis est sa sa 'esta prus bella Chi amus, a poi pertocat totu sa bidda, sos mannos, sos minores, sos minores su manzanu essin a sachetta a coddu a pedire sa candelaria e intran in cada domo de sa bidda, totu sas domos sun sun apertas, sa candelaria est cocone, est ammaniadu apositamente pro s'occasione, sun dulches, frùtora e finas e finas dinare e tando dae dae sas oto 'e manzanu finas a mesudie sos pitzinnos essin e andan a pedire sa candelaria Su sero imbetzes sa 'esta la la 'aen sos mannos chi andan a 'antare a sas domos de sos isposos noos, duncas de sos isposos chi si sun cojuados in s'annu chi si ch'est chi si ch'est andende, torramus, semus ùrtima die 'e annu, e li 'antan 'antigos de de augùriu, l'auguran de de aere una una bella vida, insomma, in armonia. Chi apan richesa e chi apan una bella 'amilia e finas chi sos fizos apan apan bona sorte. Essin totu sas tropas in bidda a cantare, chie essit a chitarra, chie a fisarmonica, chie a trumbi, insomma, e finas su tenore oviamente est protagonista de importu de custa 'esta. E tando su tenore Murales como bos 'aghet intendere sos gozos de sa Candelaria chi cantamos urtima die 'e annu in bidda. Viva viva s'allegria Viva viva s'allegria E a terra sos ingannos E a terra sos ingannos Bonos printzìpios dannos E bonos printzìpios dannos Por de Deus e Maria E por de Deus e Maria Viva viva s'allegria Alzen su cocone Alzen su cocone Pro more Zesu Bambinu E pro more Zesu Bambinu Apezas dinare e binu E apezas dinare e binu Tridi e orgia a muntone Tridi e orgia a muntone Alzen su cocone Oje notte de cantare.